Саха литературатыгар ааспыт үйэ биэһэни сылларын ортотугар чаҕылхайдык, эрэллээхтик үктэнэн киирбит сытыы тыллаах поэт Рафаэль Ермолаев Баҕатаайыскай 85 сааһын туолла. Кини биир тэҥник поэзияҕа, прозаҕа, драматургияҕа, публицистикаҕа, критикаҕа күүстээх суруйааччынан биллэр. Рафаэль Баҕатаайыскайы бу дьоһун сааһынан биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥаластара эҕэрдэлээтилэр. Рафаэль Баҕатаайыскай Моорук нэһилиэгэр күн сирин көрөн, суола үрэх үрдүгэр көҥүл көччүйэн, баай кэрэ айылҕатыттан бэриһиннэрбит талааннаах суруйааччы буола үүнэн тахсыбыта. Кини бастакы кинигэтэ Кытыан кымньыы диэн ааттанан, 1957 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Онтон ыла Баҕатаайыскай үгэлэрин саха тыллаах барыта сөҕө-махтайа истэрэ, хас кэнсиэр аайы үгэлэрин нойосуус ааҕаллара, киэһэ аайы ырыталлара. Рафаэль Дмитриевич бу ытык сааһыгар кэлэн туран көрдөөх-нардаах тылын-өһүн умнубат. Сибээһим, силиһим-мутугум Мэгэттэн тэйэ ыраата кэҥээн уһаан барыаҕынаар өссө чугаһаан чэ быһата кырдьыахтааҕар дойдубаһынан да этэрбэр түһэн иһэр курдук хааныбын. Рафаэль Баҕатаайыскай айымньыларыгар ол кэминээҕи олох чахчылара, араас мөкү да киһини толкуйдатар өрүттэрэ ырылыччы көстөллөр. Баҕатаайыскай Саха сирин тыйыс айылҕатын кэрэтин, үлэни-хамнаһы, норуот дьылҕатын уус-уран айымньыларыгар, хоһоонноругар хоһуйбута суураллыбат гына сурукка тиһиллэн, 30 кинигэ буолан тахсыбыттара. Рафаэль Дмитриевич бэйэтэ баараҕай аллук мас курдук Кини талаана күөх сэбирдэхтэрин суугунатан өрүү арылла турар. Рафаэль Баҕатаайыскай айар үлэтин таһынан тэрийээччи, салайааччы быһыытынан олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Аҕа саастаах табаарыс, коллега быһыытынан элбэх эдэр киһи суруйааччы буолан тахсалларыгар күүһүн-кыаҕын уурбута. Оҕо суруйааччыта Константин Сосин Рафаэль Дмитриевич кини үлэлэрин ырытан суруйбутун билигин да кичэйэн уура сылдьар уонна киэҥ ааҕааччы болҕомтотугар таһаарар былааннаах. Кини ырыппытын Эдэр суруйааччылар аахтыннар диэмин ол билиһиннэрээри ол иһин суруйабын. Эптиэ. Бу улахан суруйааччы норуону бу кэнники норуону буоллаҕа дии. Оччотооҕута айар үлэһиттэргэ хаҥа эдэр ыччакка суруйааччылар союзтара улаханнык көмөлөһөллөр этэ. Рафаэль Баҕатаайыскай күн бүгүҥҥэ диэри айар үлэнэн утумнаахтык дьарыктанар. 18 туомнаах альманааҕын салҕаан 19, сүүрбэһис, сүүрбэ биирис туомнарын таһаарарга күүһүн-кыаҕын уурар. Саха норуотун үтүө дьонун туһунан ахтыылары суруйан, бэйэтин кэминээҕи бутулханнаах олох дьиҥ-чахчы историятын сырдатар эбээһинэстээхпин диэн санаанан салайтарар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.